Aduh, pas banget deh. Ada jodoh gue berulakan di situ, be. Aduh, buset deh, ini gue udah kebeletnya, udah kagak kuat. Duh, udah keluar ini mah bau. Buset deh. Mau kemana lu? Gua mau berak. Gua duluan. Gua duluan, gua yang nyampe. Tai gua udah di ujung ini. Gua udah basah. Udah orang kuat. Udah, gua duluan. Sini gua berkuasa. Lu butuh berapa? Goceng. Lu butuh berapa? Gua ceban. Yaudah sini. Lu gua duluan, gua duluan. Eh, mampus lu. Eh. Iya. Nasib gua gimana ini? Ya, lu beli berak di kebun sono. Bujung buset anjing, gua disuruh berak di kebun. Monyet lu, monyet lu. Duh, udah lama banget ini kagak dicabutin ini. Rumput udah pada tinggi-tinggi banget. Empang gua belum gua kontrol nih, galangan kayaknya bolong noh keluwungnya udah mau salah be. Ada bangsat 2 tahun mah gua rekam sono-sono. Tete, kemana ente? Waduh, malah lewat sini ya. Lebih cepet jalannya. Pemandangannya juga enak. Ya, Cang. Teh, apa kabar? Alhamdulillah sehat, Kang. Waduh, rapi banget, mau kemana ini ngomong-ngomong? Mau nagih iuran warga, Cang. Tumben lewat kebun gua. Lebih cepet. Oh, Sekalian iya. lihat pemandangan kampung Benar-benar. kita, Cang. Gua udah lama banget kagak ke empang-empang gua pengen lihat empang gua. Aduh. Oh iya, gue punya ruko ya. Cek dulu lah. Kali be ada sehem-hem ini kita. Beh, laris manis, Beuh, ini. laris manis. Lah, sejak Harus kapan nih bocah masang wifi? Woi. Gimana, lancar? Lancar, alhamdulillah. Buset deh. Berapa penghasilan hari ini? Nih, bos. Buset deh, atau segini mah kita untung gede ini. Untung lah. Bisa beli daging ini sapi. Daging onta kebeli kagak? Ih, Kebeli kalau Lah. udah segini mah. Oke deh, bagus ya. yo, Banyak orang yang datang. Banyak banget tadi, sampai berebutan. Sampai ini jok-jorogan. Oh. Ada satu ini orang Cina, gua dijorokin sini, kena semut gua, pada gatel. Lah, lu nawarin orang Cina mah bakal berak di jodog. Ya nggak tahu kan gua, Lah, dia bos. pada Bukan pakai orang ada kampungan. Iya, bagus dah segini mah.